Ho hlajwa ha se ho hlolwa. Ho hlajwa ha se ho hlolwa ebile ho hlolwa ha se mohlolo. Ho hlahela mang kapa mang le ba hlahelletseng ka mahetla. Ho hlajwa ke mehlabuhlabu, tshehlo tsa bophelo, bohloko-hloko tsenene tsa mahlomola. Di hlaba le bahlomphehi ba hlomphehileng, di ba hlokise botsitso, di ba hlekemanye. Tsenene tsa lena lefatshe di bohale, di hlaba raboi le mohale Ramasene ka makgobonthithi a hae. A ka iphumana a lahlehetswe le ke mahlale, a hlomohile, a hlokofetse, a hlolletswe, a hlahlathela ka hlatheng hlaba le mohlwele setha e le hlahlafete, a hlanohetswe le ke bophelo. Ho hlajwa ha se ho hlolwa. Tshehlo e o hlaba ha o hlolehile ho ela hloko, e o hlaba e o hlokomedisa, o hlahlobisisa kgato tsa hao. Bohloko ba yona bo tla o hlohlelletsa ho hlaphohelwa, o hlobohane le ho hlwahlwaela ka moo ho sa hlakang. Le ha o ile wa hlajwa, ha o ka hlalefa o tla hlolwa.